Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dâ' bu-ibu, mangkèn dhunnya ampon towa. Para ulama bânnya' sè sèdhâ. Dhâddhi, manabi sè aghâdhuwân pottra, pamaso' ka pondhuk saos. Mèreng para ulama sèdhâ, nèka jhâ' kèng karo aghâbây story sedih neng WA to. Manabi kowat, sabâ' ka pondhuk. Ghi manabi ta' kowat, sabâ' ka madrasah saos. Manabi aghâdhuwân pottra binè', pakabin bân santrè saos. Sanèka.